Osman umamzango uMancuthu uMlanjani Sobe sizalwa esithathwini ndikhulele ndazalelwa kule lali but ke ndahamba ndayofunda eMdantsane also so ndine-experience yasezilalini, experience yaselokishini, and then I went to Cape Town after matric. And with that experience a big city, and overwhelmed, and I've seen a lot of things, I've experienced a lot of things from my childhood up to now that shaped the person that I am today. I don't know my team, but I'll have to just go with it. He used to be my father when he bathed me, catered me, fed me, read me to sleep. He used to be my father when he loved me. He used to be my father when he fed me, bathed me, plaited my hair. He used to be my father when he read to me, rocked me to my sleep. He used to be my knight in shining armor, in my dreams, fighting my monsters. He used to be my father when he bathed me, fed me, plaited my hair. He used to be my father when he loved me. He used to be my father when he loved me, read me, rocking me to sleep. In a nightmare, he is the devil. I hate when he touches me, killing me. I am dead. He takes me as his hands, muting my screams. He used to be my father when he loved me. In a nightmare, he is the devil, devil my soul. I am dead. He takes me as his hands, muting my screams. He used to my treasures by now. They don't hinder him as he takes me as his. He used to be my father when he loved me, when he plaited my hair, when he fed me, rocked me to my sleep, read me. He used to be my father. He used to be my father. So, a piece because but they want to touch and won't do any corner but I was like whatever because they time. It's one of those pieces that I'm 5 FM actually no morning exam calling. But there was this understand how gender-based violence and child abuse is in our country. And on Melby, they were talking about this story about an 8-year-old who was raped by Utata Waike. And then Yavele Africa and okay. And then this piece just came by. Hello, so it went the sun down, nightmare. He used to be my daddy when he cared for me, carrying me around. He used to be my father when he bathed me, fed me, plaited my hair. I was his princess when he read to me, rocking me to sleep. The night in my dreams, saving me, fighting to conquer my monsters. It is a nightmare I cannot wake up from. Daddy is the predator. He is used to scaring me around. I'm a ghost. He is the monster I loot. When he touches me, killing me, I am dead as he takes me as his. I cry no, I cry no, I cry no as he takes me as his, hands muting my screams. He is used to my treasures by now. They don't hinder him as he takes me as his. They never loosen his grip on my throat as he takes me as he is killing me. I cry no as he takes me as his. When the sun down, he used to be my daddy. In a nightmare, he's the devil, devouring my soul. I am dead as he takes me as his. Okay. Can you repeat the question, please? Why are you funasli? If asizuzithetha inyani izothetwa ngubani? And if asizufeyisa inyani izofeyiswa ngubani? Xa ndizibeka kuloo position ndiyoyazi into yokuba it doesn't mean xa ingenzeki kum. As UBK said, the war in Palestine, it may not affect us physically,
but economically but spiritually as well iyawuaffect umhlaba wonke jikelele yabo because iscale on the negative side of izinto zonke and kulaa nto iyawuxutha umoya. So we can't say sikwi-happy state as a world as a whole. Whatever country happy, we pretending ezinye zikhetha uvala iidoors zayo to everything that is happening out bangabi part. But those that is choose uba babe part bona as uBK besitsho, they don't give much effect as much as kwenzeka le nto kwi-country yethu. So we can say into yokuba and affect him like gender based because no man has ever laid izandla zakhe kum, and lucky for me izandla bethwa nangutata ekhaya. So I don't know into obethwa yindoda, but it doesn't mean I affect. It doesn't because ndihleli kwi-society enjalo ndikhulela kwezaa space whereby uzawungqosha umama apha endlini but akho nto ndizawuyenza. There's nothing that I can say. Uzawubethwa noba ubethwe ngoluphi na uhlobo funeka aphinde aphakame ayopheka aphekele umntu ugqibo mngombo uyabo. So sikhulela kwi-situations ezinjeya noba mna personally khange ndenzekele but ndiyiwitnessile isenzeka because sikhulela ezinditshilo elokishini elalini. So zininzi into ezenzekayo within that. So if sizawuthula senze ingathi akho nto yenzekayo okanye xa kukho into ethi kuwe thetha and then you're gonna shut up, ngubani omele uba uthetha le nto kumele ithethwa nguwe or ngubani omele uba wenza le nto yenziwa nguwe bekumele uba yenziwa nguwe. Yes. Question yam, do you sometimes struggle ubhala lamazi because I feel like they take a lot out of you when yourself kubona. So like nabe ndifuna ungena deep within your creative process but like idlula. How does it happen? Yeah, like Dibala enjoy. Like communicating, like do you just feel like saying bhala ngokanye then you feel like let me take a pen and write it down. Like nothing in front of your creative process. I think as ubhala was my way of escaping something to because as khulilanga kwi-space whereby you're gonna voice out your feelings by ngoku ndifila ehlobo. So let me say hayibo mama ndive ehlobo okanye hayibo batata ndive ehlobo. Me growing up in different homes, my mom passed. I was 8 when my mom passed on, and with that, I got to be transferred from this family member to this one, from this one to this one. Bonke abantu befuna share love with me, and abanye abekho ready. Kwa ukuthatha umntana ongengowakhe amkhulise, but because of situation forces to kwenzeke loo nto ngoku uzomthatha, and mind you. Sidila nabantu kakade thina sikhulela kumakhaya psychologically asinothi kanti si-strong to handle into ezininzi because of i-past traumas ne-historical traumas esizikherayo through generations and generations and generations, and thina sizayelwa kwezo zinto. So you learn to shut up and be as umntana uyithathe yonke qine futhi. So awuzulila because ulila akuzunceda. Might as well kuthiwa ungabi natshiki. So funeka uncumile wenze le nto uzawukhulisa lo mntu who in that space yena akekho on the positive aspects of life. Uyazigowela naye, but it was only now sibadala that you understand uba ebezigowela kwalowa because bekhuphela i-frustrations kum. So I learned to write very early. Whatever ndifilayo ndizovele ndiscriblishe down ndiyibhale, but amaxesha amaninzi zizinto ezingenzeki kum ne but ndiphiwe laa moya ukwazi uzomhla nguzomnye umntu. So even if it's not mine, ndiyakwazi ndiyafunqa laa nto ndinwa msinya angase ndibe ndedwa because around a lot of people I take the energy in. So kulula kum ukurelater nawe because of immediate umoya wam uyanxiba kumoya wakho, simply because of I'm wise enough ndizalwe ndimhlophe ngokuyazi ingqondo nokuyazi into yokuba ndingumntu ndidaliwe. And with that is magic on its own. So with that, and there isn't how to explain it, but Yes. Like I said, and was balam. So I can't say never and doesn't go in.
It was that one evele yandigrabha too much. And after that unbanned because whatever that I write, he has figured. Be like, oh, okay. And I'm amazed after that. Oh, wow. Here we are. How do you deal with feedback or criticism, positively and negative, about craft yakho? Okay. Because I've always shared these those with my close people. Like, oh, okay, this happened. Look. Otherwise, everyone's like, oh, okay, you're good. You should share your stuff. So that's why I'm sharing my stuff. Okay, so I'll just get on to the next. Koxa kunobathana. Yantuli choba lasekhapha chomala lisigulu kuhendeke yokusoloke ngumtsho unobangela ilotyala lekhaya ubutyakala sisibetho sezukunyoluka. Sitha papathi subutyedi sisipho umoya budaliwe kuthi ubuqaqawuli lizulu umhlaba bungcwele bekhaya mabudede ubumnyama buvela ukhanyaza inkondeza kwethu niqokelela iminqwayi maqhawa sekhaya niqule nimnqula uqamata sizwe sokuqala. Siqale ngokuthozama sifukame sifuthelane sizibuze ngalonongana. Xhumisa shukumu ukunyuka intaba siyobuza umhlola silikhaya siyongcweleyo mawethu nani niyazi ngundikho yusiyazi uphilisa igqirha lasekhaya. Nithi yini le? Moya mnilo uvulini nangokudyudyuza amasele qandusela amabhabhathana la. Moya mdaka mfumbathi siqhasha lamcika amehla kasalva ngalolwini. Phansi ngalamandwendwe waqaqela amaqamangela beziqhagiwe ingcango zasekhapha. Amqabela umgubasi ukulitsibizikwa isabanga imfihlo nazintloni kwiintombi zalapha injo ngikulikhonxa lithengisi bhinqa lasekhaya uliwe ngaqonda untombi yemkenzwakazi kamindi masiki izindlela yakhe mombeleleni nimzilele hlezi soqhaki umphefumlo wakhe asiyikwafihla namathamba akhe. Ugixa ngokukunina mbamazeleni nimthuthuzele ningamsoli umntana kazange ayidala imali imisebenzi ezandla zethu kukunyoluka isitatu sokurhwebesha. Angenamanzi amnyama endlini isipho lizothi lityityiwa yokufa icebo kukunyibilikisa izobhabha ukubaleka emithanjeni komigazi phela ukuphefumla kweziphunga yakugqabhuka intliziyo kuminqo ndibilicebo uxutha umntu kabawo kungekho na nyana mxolo wokusigquma sikeleke sombathisa isizwe sithabawo lusana kulo. Aninanimba na mdako mnyama mna mfazi unayo khawusuduka usuke phambi kwam ndiphosele umkhondondo ndinse into ibikho kakade qhawula ingqambi nje ukuzikhonkothe ndifuna uqonda unobangela uzoqhawuka unobathana kusekhaya magwalamndi nayinakugqirha ingcambu yasekhapha iyaphilisa. Ndithi yimpunduvule iphina abantu bakwethu unkulukama khanimlandeni azozila utyunjiwe kabawo ahlala apha thonge lililwe lona nesokunikela ngalo singxengxeze siqale ukuphiwa amandla okuyiphakamisa le migqala singqale emqaleni nokuyiqangqulula sihlahla umhlaba. Ifelelayo sayihlubisa phila sinakuyigquma kuze bantu bakuthi kaloku seyigqabadule yagquba igqibile uvingcile umzikabawo kuzoqhawuka unobathana kusekhaya. So that's the piece nayozibhalelekeyo ngokwayo. Yes. Okay. Inspired you to write this piece? Sure. Look, hold on, not born. I can say, it's so fifike ya destroy. And this time around, ayizanga nebhulu. Ayizanga nomlungize nomzomnyama.
And hence the line angena amanzi emnyama endlini isipho lizothi ityibi lityele ukufa icebo kukunyibilikisa sizokubhabha ukubaleka emithanjeni konke igazi kuphela ukuphefumla kweziphunga yakuxabuka intliziyo kum ingqondo ibilicebo uxutha umntu kabawo. And with that kukubona into ezenziwa ngabantu abafana noobhuthozi in grooming our nation. And kulapho ndibona khona uba liyantshula itshoba lasekhaya. Itshoba ke kulapho sixhethela khona thina singabantu abamnyama xa kukho isigulo esikhoyo ekhayeni uyoxhethela kulaa nkomo yekhaya. Laa nkomo ke iyakwazi uphela itshoba so kulindwa uba kuyagulwa pheka kwawulindwa until laa nkomo itshoba layo likhule kuzoxhethwa kulo. So kothomalala isigulo once kuxhethwe ekhaya kulaa tshoba. And you're realizing thina kakade kunento esingayiqondiyo into yokuba sisebenzela izulu, which is out there, ibe izulu engumhlaba esipho umoya. Preach. It's one piece ezichazayo yonke into and nakum yanishoka after ndigqiba uyibhala. I was like, oh, kuthetha umoya kuthethi mna, and whatever that I am umoya kum uyakwazi utransfera ngoba ndivuleke kakhulu ngokuzazi uba ndingubani, ndisuka phi, yintoni imvelaphi yam. As nditshilo ndikhulele elalini, ndikhulele elokishini, ndaye ukutshona kwii-big cities and ndiyathanda uhamba. Ndinovathula ngeyosixhosa but I love to meet people, I love going to places. But kuzo zonke ezi ndawo into ecommon inye apha eSouth Africa esifumeneyo thina yitshofu. And asikho isizwe simnyama esitya ihlobo ityiwanga lapha eSouth Africa. And to realize kakade thina singobani as South Africans, who are we? It came to that point you realize that every country, every continent, even our Africa, the continent, ifuna a piece of us. Ifuna something on us. So it's either yakuxuthwa, it's either kwenziwa ways of destroying us so that they can get what is ours. Ndizibuze ke noba yintoni le nto lapha kuthi. Kukurealize uba ngumoya, kukurealize uba ngumhlaba lo wethu. Ayikho enye into efunwayo. So I think ngumsindo owabhala la ngumsindo, I guess. Sister, ngifuna uba ngathi sincokola. But ke engizabuza yabo, do you feel like a lack of education like apha kuthi country like isenze sa neglect like the spiritual side of life, man said ba sifocus kakhulu physically, like ingaba zindoni mhlawumbe izinto uqonda ba like there's no implement or like to educate the young generation, especially the next generation ezayo about like spirituality singawo, because more than anything we are spiritual human beings, yeah, bro. Physical is just a physical appearance and they will not have a part. Otherwise we are spiritual people, like. And what I'm gonna ask you is, what is spiritual? What is spiritual? Ubuntu, luthando, that is it. Ayikho enye into. So there's nothing as being spiritual. There's something being in love, which is the highest frequency. And thina singabantu bomnyama, we describe that as ubuntu, compassion, love, genuine love. So the only thing that esiluzileyo I can say kuroje ukuthi ubuntu, uthando. You can know yourself, but if I'm not uthando, iyafana because nongazazi, because you're always gonna search. And into ozoyenza wena mntu uzaziyo but ungenalo uthando, ungulona uzokwenza into ezibuhlungu kakhulu ebantwini because you know your power, you know your capability and you use that. But with love, ungulona, if uyazazi and with love, ungulona wena uzokwenza ezona zinto ezinhle ebantwini which is going to be impactful on us. So into esiluzileyo thina as human beings is pure genuine love for ourselves. Because when you know who you are and when you know you love yourself,
everything else just falls into place. Naturally, you go with the flow rhythm of life. Singamaxhosa thina sonke apha kumsele. Noba ke nayo nontsobi yenye authenticity, but still ungumXhosa. And with that, uyayazi uba ukhuliswa ngumhlaba, ukhuliswa ngumoya, ukhuliswa ngamanzi, ukhuliswa ngumlilo. Ne? Into ibiqala sizalwa uqala ube kweziko, kuqhunyiswa. Into yokubasa ngaphakathi endlini, iziko, umlilo into yethu. And if you're gonna go by this day and time, you're gonna realize like, oh, I'm a Scorpio, I'm a water sign, which is my zodiac sign. NdingumXhosa, ndingumntu wamanzi, ndingumlanjana usobe esinquthu. Ndikwanguye nomntu womoya. So we lost ourselves to embrace ubuthina bethu, but ngokwelinye uhlanga okanye ngokwezinye izinto. Hence ke ngoku lost the compassionate. Hence it destroyana, destroya kwawena isiqu sakho, because you're running away from you but to find you. So laa nto ke ukuzothi spirituality is we not interpret spirituality, because spirituality for us ngoku si-explainwe ngenye indlela but engangqubelanga nathi. And I've realized that ndiyathanda mos curious and ndiyazithanda izinto. So in just wanting to find out uba ndingubani ithini into and where I'm fitting in on this world, because ngase ndibe ne-purpose, uba ndina-purpose nodana ndizibulele. Shit happened. And when you're so depressed, you're like, what is the use of all this? Because I'm understanding na yonke le nto bayahamba mos anyway. So I might as well join others abahambayo. But kube khona into ekubambayo uba okay, like you sure. I'm quite sure because I still want to find my purpose. Bandiphile landoni. So I found that thina bantu bamnyama singabona basondele kakhulu endalweni ngokomoya. But ke ngoku sahluthwa buthina bethu through apartheid and other things ezenzeka after apartheid. Safuna uba balance with what apartheid came with. Not going back to who we were before that. It was impossible because, mind you, a lot of we are moving generation, seeing continuously. So you adapt to what is happening today for tomorrow to survive tomorrow. So as long as they should have get rid of everything so that into how they were doing things so that it was supposed to happen this way. Experience but participate into the next generation. What can you say about spirituality? The only thing you can say is find yourself, love yourself, and when you do that, you find yourself, you love yourself, and you respect yourself. It's gonna be easy to know that the next person is also you. Sister, njengoba uyimbongi sister, akucinga mhlawumbi uba ubhale incwadi yabo uyipublishe then bete ndiwe remarkable. Sure. Now that you put that thought in my mind. But I feel like as collectively, mna andiyazi ndidalwe njani, ndingumntu wabantu, ndiyathanda ushare. And I believe that ukuze ndifumane the best of everything ever, uba ubukho ukhona itamthizi ukhona. Because with myself, yes, I'm the energy I'm high already, which is a perfect okwendlela yayo. And then ubukho uneyakhe, notamthizi neyakhe nawe neyakho. Now imagine incwadi esizoyikhupha ke ngoku ibe yi-one, but incwadi esizoyikhupha amongst the four of us. Realistically speaking, one of us doesn't balance because I'm looking to hand my hand clone so that's new game. But sometimes you also realize that idea for them, but now idea but now your passion and then upike passion but you're
uyabo. So into angasozathetha nothethanga into yobhala incwadi leyo. Mna ndindwebile andimandi uyibhala incwadi futhi ndingayenza into yobhala incwadi ne. But ke ngoku amongst the three of us we'll find out but along the way akekho semodini ayiseyo into yakhe leyo. Love happens. So it's one of those things when you say focus on yourself more, funda kum, but also have enough energy to love everyone around. So I'll take advice. I don't know.